This man. So like this now, Cheta don finally broke for street. Eh? And this small small money wey I been dey save since, it's not even enough to solve my problem. But look at ordinary dog. Chai! Ordinary dog wey dey chop shit don use 1.5 knack woman. Jesus! Jesus! Plus I go swallow pride. Jesus! Go meet dog. Eh? Then give me update.